Total noon 1,500 na residente kan Balatan, Camarines Sur na naapektaran kan bagyong Christine ay nahatudan ng relief packs kan Ako Bicol Party-list asing kan Department of Social Welfare and Development kasuudma Nobyembre 12. Kabali sa renibong benepisyaryo, sindananay Rach Milinaveda 64 anyos sa sinsinanay Joyce Cabarogya 56 anyos na mga taga-barangay Tapayas. Dakulang katabangan daa sa inda na ipaabot na relief packs sa urog pangunya na nagbabangon pasinda sa kadipisila na pigwalat kan uminaging bagyo. Dakulang pasasalamat niya mo, dakulang tabang nindo na maskim paano po makakadugtong sa pagbuhay-buhay niya mo, ma'am. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol. Tadakulaw ng katabangan kan Ako Bicol me. Relief supply. Labi man ang pasalamat ni punong barangay Julian Adjoba Jr. kan barangay Kabanbana na saruan sa indang barangay sa mga nahato doon ng relief packs urog pang pasakit sa indang unyan ang pagbakal din makakakanahuli sa pagkakaraot kan tulay na pinag-aagihan ng dapasiring sa merkado. Dakulo pong pagpapasalamat na inabot adi ka namong barangay sa Ako Bicol Party-list, lalo na po sa mga coordinator. Nagpapasalamat po ako kanda na ora mismo itinaw ka na mo sa relief goods. Apora sa barangay Kabanbanan asin Tapayas, natawan man ng relief packs ang piling residente sa barangay Pulang Daga, barangay San Francisco, barangay Santiago, barangay Sagrada, barangay Montenegro, barangay Kabungan asin barangay Pararaw. Since na gabos po kita tinamaaning nakaaging bagyo ni Typhoon Christine and bising maray ang mga ahensya kan gobyerno na magtabang sa manlain-lain na lugar. So we are so very lucky na ang Ako Bicol Party-list sa pamamayo ni Congressman Jill and Congressman Saldico together with Speaker Martin Romualdez na kami nabiyayaan na matawan kaining milsyen na beneficiary para sa relief packs na itatauman digdi sa mga beneficiaryo kang taga-Balatan, especially digdi sa mountain area na saro sa apektado kan Typhoon Christine. Asigurasyon man kan partido na padago sindang mainguha nga ni maabutanin asistensya at mga pamilyang nadalaganan kan uminaging bagyo. Para sa mga Baratan Tatak Bicol, Regine Bue.